Qué ragú que tengo. Estoy para una teta y una siesta. No, yo también. Che, mira, ahí vino tu viejo. Saludalo. ¿Lo viste? No te podés quedar dormido justo cuando viene tu viejo. Para tu hijo no hay nada mejor que tu teta. La lactancia materna y la estimulación que le das en el primer año de vida son fundamentales para un desarrollo físico y emocional adecuado. Informate ingresando en nutrired.org. Es un mensaje del Consejo Publicitario Argentino.